Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь, амма баъд. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Намаз этеген заманда сюннет бола, гьали намаз башлангъынчагъа авзундагъы ашдан тайдырмакъ. Сонг юхусу бар буса, масала, къалкъып турагъан буса, бетин жувуп, бир зат этмек, юхусу затын тайдырмакъ. Масала, алдында оьзюне гюзгю болсун, алдында бу тюрлю суратлар болсун, яда гьатта даже хали бола, масала, арив этилген. Бу адам намаз этген заманда, булай халиге къарайгъан заманда, халини ичинде, масала, бу ер нечик этген экен, суратын, адамны хушуълугъун, Аллагьдан юрегин тайдыртагъан гюзгю, сурат, арив хали, любой зат. Шо барысы да, къардашлар, карагьат бола, яхшы тюгюл. Амма адам юрегине гелмей буса, не затгъа къараса да, шо Аллагьны ойлашагъан положение буса, огъар карагьат тюгюл. Гьали бир межитлерде эшитген бусагъыз, алда бир межитлерде бу халини уьстюне акъ чюпюрек яйып къоя, чит акъ. Биринчи затгъа шо яйылгъан, неге? Булай гёзлеринден сюз этеген къарагъан заманда аппакъ зат, онда адамны ойлашма заты къалмай. Ону учун да кёбюсю общий маъна геле, шо затгъа адам алдына къарагъан заманда шо Аллагьдан юрегин тайдырмайгъан затны ярай этмеге. Амма Аллагьдан юрегин тайдыртагъан любой зат, шо, къардашлар, сёгюле. Ва карагьатгъа да гире шо.